Lakini nyama eye yachandekire mono, tari boigo? Egetie eke buna toroche iga iga aye Jafeth, egetie eke naki twatagete ase Nyamira engima kere osigo kebe estadium. Mogwancha gaki tokoeta Nyandieka toche torete torete president iga iga homecoming egetie eke ataroserie. Mwanchire amang'ana ayio? Mwanchire amang'ana ayio? Omo aye Jafeth, naye mokonywa echae ne president every morning. We are not going to let you down. Ekiagera tobe ntoya Nyandieka baminto, igo nonya Jafeth twamobutire. Mwanchete gobuta omwana oito? Omweshimiwa, nyama eye ebwate obokong'u obonge. Nonya nakanyagitari kare aiga ka nyama eya mariogo taiyo abanto bakure, mogwancha ekere president ocha gocha homecoming ya Nyandieka atokinire nyagitari eye? Mwanchire amang'ana ayio? Ayio namang'ana agocha gokorekana ekero twamoetirie, ekiagera omweshimiwa Ruto Epresident yaito toeti Nyandieka tomoetie noare mpaka 2027 nere obwate omoyio okonacha enyama ntotake komoorokia ng'a ntamotageti ntotake komoorokia igo Mheshimiwa ntori koboria binto binge agapara akakoruga aiga akakera amo gakogenda kagende mpaka ekerenyo only 7 kilometers epresident egocha gaki Ntokomotebia atobekere eramu eyio, mwanchire amang'ana ayio, na rero nkobasera tore, tari boigo? Tari boigo? Abang'ina nkobasera tore, tari boigo? Tikogenda bosa goika tobasere, tari igo? Lakini totagete togorokie obwanchani, egento tokorigia nomorai, omorai ocha gokonya nyamaiya yachandekire amatuko amange, omoga omorai oraikere Jafeth. Omorai toramobwate okoboko, totoichabete moire ase president tokonyeke. Eki nakio totagete iga iga. Eki nakio totagete iga iga. Abanto baminto omosa koreta obosooku. Omorai tokorigia ogocha gotokonya. Tari boigo? Twancheranie gochora tore nyandieka. Mwanchire amang'ana ayio? Mwanchire? Tiga ndore ngoteba arambe eki mogoteba. Aya arambe! Eyio Ruto taraigwa goika tomworokie arambe! Arambe! Abanto baminto, ntobosa koira egesaku kiaito ki'omogusii into opposition. Moroche abanto abagere aba.